Yan tan pedah, yan tan kita matengahan pabian. Irika né gawian. Mangkin mula nglaraken anestya roh neranjan. Oke, dia. Bih, duh, Déwa Ratu Agung. Liang atiné té pamekas dini. Adané di jagat Melik. Ajak lantas Sang I Madé. Cén té ngrana yang lian. I Madé setata jemet. Magarapan, ngalih kacukur. Nganik saang nyak ia. Oh, liang atiné. Déwa Ratu. Sakéwala liangé ajak sebet nak sing dadi palasan. Lah lantas nyama sik. Lemu bawak, pepineh bawak. Mara mulai. Mara mulai. Harus tersenyum. Bung kena. Man kehormatan adané ci. Tampil di DPR RI. Di bawah apa adané kerjasama dengan BPNB. Benehné ci harus bisa ci menghargai BPNB dan DPR RI. Yén beneh tampil di DPR RI, amen lah ngaku. Pada umah apa? Sampun ni Ratu ring Segara Goto sampun ni. Ratu ni penganggo sih. Lah, ada jangan. Kan tampil di TV kudang penonton akan membalik. Maksud ci pakaiannya jajan ci. Oh. Aduh. Tenang, Ci. Ci ngawang-ngawang, nah. Engkén. Takon, Ci. Cang matakon, Ci. Apa takon, Ci? Taman sampun baju utang apa nih? Taman. Sampun baju utang apa nih, nih? Taman, tongosé. Pakaian nih, pakaian. Oh, bener apa pakaian, betul. Utang cang nih pakaian dinas. Apa takon, Ci? Ju. Di awaké. Ya udah. Dinas. Bukan pakaian dinas itu. Wah, Pak. Pakaian di tengah gitu. Aduh. Udang, topong tuh pakaian dinas. Oh, itu pakaian dinas. Sepatu, sandal di batisé. Di batisé. Baju di awaké. Oh, yang udang di pakaian dinas. Oh. Oh, ada di pegawai negeri. Pakaian di tengah gitu artinya. Acara ini acara jadi. Kerja sama TVRI dengan BPNB. Balai Pelestarian Nilai Budaya. Buah mangga tak berduri. Artinya? Ah, artinya. Hei. Buah mangga tak berduri. Artinya? Mau dibeli dan diborong. Saya bangga dengan TVRI, peduli dengan drama gong. Nah. Apa bé bulan November nih? Iya. Kok berubah? Berubah. TVRI berubah. Berubah, oke. Siarannya, siarannya. Uling di analog menjadi digital. Uling di analog menjadi digital. Tuh. Oh. Gambarnya bersih. Bersih. Suaranya jernih. Teknologinya canggih. Oh, bener, jangan kayak mau balik digital itu. Sing kencang lah, oh. Bos Agung lah. Oh, gitu. Nih, Déwa Ratu bersih, luar biasa. Ada ben lebih nih. Oh. Programnya liu. Engkén modél tuh. Program kenapa tuh? Program apa tuh? Oh, olahraga ada, berita ada, budaya ada. Iya, olahraga. Olahraga bukan kejang. Ada aneh nggak, Bang Ji? Apa? TV, TVRI Sport. Wah, iya, betul. Ada belumnya. Apa tuh? Tidak bayar. Tidak bayar. Oh, yang beli biliar itu bayar. Bayar. Oh. TVRI gratis. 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 Iya. Iya. Tuh, tuh, iya nih. diperbolehkan sekali untuk subak. Untuk subak. Untuk air minum. Maka dari itu jangan cemari air. Jangan cemari air, ci borin, ci berlangganan PDAM, PDAM, perusahaan daerah air minum. Nah, iya dong hanya untuk minum, jangan cuma genep-genep tuh. Malu sing céléng to, malu sing, malu sing to. Sing kali gitu. Iya, nah iya kan yang untuk minum. Untuk minum, ci sing dari manus. Tabah. Ané di tabah itu apa tuh, Tok? Ya. Ya. Kan kedas sih. Oh. Ulian apa? Ya. Tuh ngawang-ngawang nganggo iya. Yang persis cara cang bagus. Sombong, jiwa bawah. Eh, raja teman deh. Mau aja deh. Oh, cek lem kesiangan payu sih. Beli bolong itu masih di. Iya, masih gitu. Lan marikan dirasa. Pindah kalung ajak beli. Kan dirasa beli cening raga ajak tu. Pekantenan pakemelah pakarasa. Mandul lila pakarasa. Ning air. Kan dirasa sing ada tongos tiang aja. Unduk satya, unduk kemelah beli berkati. Yang mau gelang pakarasa gede. Sing sanget, Madé ngenah ayu beli aja di pondok. Suwiréh terus Darman beli aja pondok. Jadi melah buah aja Madé ini. Aduh, swadarman tiang, swadarman beli. Bikin kéné keluarga dengan jempol. Bikin kéné kecari. Adané dini di padunungan di pedésaan. Halo, yén suba luung sing sajeroning raga musuh. Ada sastra maosang, Basudewa Kutumbakam. Basudewa Kutumbakam. Semua raga di bumi ini nyama. Yang raga menoplak raga di Bali. Binatang, jangan nyama. Kan saling menghormati. Ada gue ngeraos beli untuk tat tua masi. Beli, ya, kejang sing ada ulian mula tua. Beli gelah ya, cara gelah beli pondok, tapi gelah beli kulit. Tadi, tadi dong. Terus saya menyama ada itu. Apa mirip ada beli-beli sampai. Aduh, selawasé beli ngajak Madé. Ini pamekas beli mabeli. Yén saget yén ada beli, beli laksana ngajak pondok. Ini beli, beli, beli. Laksana kurang ngajak beli. Kali jek lén dia sebab mati. Suka duka kelara pati wah kula. Bapa ngidih kén ukudan sendiri itu masih jadi. Ada pianak bapané jani. Ngalih ané madan Ditu nunas ajah, ditu ngidih pasariban. Yén suba lantas, lantas nyak air getih mati. Anggon lantas nglimbakang dini, dini, dini. Bapa sing nyidang buin. Dados tiang dija tongos pasraman. Lucu banget itu akan wayah. Yén nunduk pasraman Gunung Kawi. Majalan yén mati nuju air. Ada telung bukit ditu ané patut entas sing mati. Disubané suba ada lantas amas. Ditu lantas ada. Duané sandang patut asih mati tunas. Pasti aja punya peluang ada banyak. Nas. Sampun apian ya. Nah, ini hasilnya. Makanya lu, ya, jadi itu peluang ada peluang. Yén namoni suba baang bapa mati lantas pungpung né madan pungpung ing jaga satu. Yén mati nepukang lantas anak, mabusana sarwa. Né yén édéngang pungpung bapa ané baang bapa kena bulan. Sinah. Uning anu mati nyén sujatiné mati. Inggih suksma. Yén sampun nika majalaran anggo. Pungpung jaga sampun niki mugi wastu titiang sareng pungpung. Napi bapa sampun lanjut punika sampun sedian titiang punika ring. Mirip suba panumayu yen bapa. Sing idang Mirip batu lolo niku. Sing nyandang.